Национальная библиотека улетели, кулинелер алтыгылары ден социальный солтала камсаны көгілетілер. Кинелер бүгін 5 кырджаасқа сыдден ағадай дөкемискетчілерін күнінен әғарделен туран бәлек туақ тұттаддылар. Кулын тұтарға волонтер библиотекардер бетеренлер ақтыларын аудио диска ұлыстаны ұлықтыр онына электронны библиотекаға келдеректері. Маннық соучу юри болбы тұттан уатта сәрі кіттылаға Платон Иванович Харитонов сүргеті көтегілілен кырджаастарға болғым толақтық сығаналарғар истинник мақтанны. Он был Он был